Kita sambut ma prosesi. Tabuka ma kebaktiata, marende mahita sian buku ende 514 ayat 1 ayat 3. Anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah, dihalungut ton rohaku, ale debatakku, marhapos marhite-hite hatam, padau masyak kami nasapoda nalipe, saitogihon mahami di akka dalanmu, asahutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amen.
tatopoti madosata diado pani debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habedion mi manopoti jala mangaguk kondosa nami. Macai jot-jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahanan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang docon diri nami hami say urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Tangi hokamu mah hatani debata turpuk epistel di minggu Advent patul honon ima sian Markus sada ayat sada sahat rodi ayat walu. Nes madidihon jalaman camitahon padidion hamubaon di roha lao pasesahon dosa. Jadi ruar tahati mulak manggulu dosoko dagini halak nong mate doat dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema puji-pujian sian kor karet tengsin diuduti kor sian PS El Shaddai.
Tikting namasa di huriata di bagasan mingguan. Tikting na parjolo guarni minggu. Guarni minggu tahun ima minggu Advent patoluhon. Nagabe topik ibadah di minggu tasadarion ima makalunguhon debata hatuaon ni akan naporsea. Paduahon dakdanak na sorang. Di hari Jumat 21 November 2025, nunga sorang sadadak danak bawa di keluarga Amang Tom Boru Silitonga Manang Opu Betani Boru. Tutup umur 72 tahun tolu bulan. Nah hinabaluhon ni amata Dr. Andes Victor Sopardo Simatupang. Nama ringanan di Jalan Muntil. Nunga di Patarube, inang itu inganan parsetokin nanai di hari Sabtu tanggal 10 tolu Desember 2025 di TPU Tanah Kusir. Saya tumibu tarapul adong do revisi na sian dititikon 15 adong do revisi na sian dititikon 15 wib bahasa Indonesia. Liturgi wib bahasa Indonesia. Liturgi bahasa Indonesia untuk pukul 10 pitu wib bahasa Indonesia. Ibadah akhir tahun di hari Rabu 31 Desember. Naparjolo masuk pukul 10 tolu wib. Napaduahon masuk pukul 10 walu tolu pulu. Namangihut ibadah tahun baru 1 Januari masuk pukul sia wib. Di Patupa Huriatado, Ulaon Marlon Nabadia Turwastana Marsahid, Nasoboi Mandohoti, Ulaon Nabadia di Gereja Taon, Asaboi ma di daftarhon tu sekretariat gereja manang tu situa wekna.
Sian Dewan, Seksi Nabe Karbela, Inang Nyonya Ira Sidabutar Boru Tumorang, dirawat di RSCM. Guarni Ruas Namar Sahid di Jabu Boy Mata Jahadi Warta Jemaat nang di Parade di Hita. Saya itu hata mana masuk nama pamalupon aka dongata Namar Sahiti. Parhala doni huriata pasahaton selamat ulang tahun. Tusude ruas namor ulang tahun di Bagasan Minggu. Di tangan nasiamun do gajang niumur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10. Ucapan terima kasih Majelis Parhalado dohot ruas ni HKBP Sudirman Jakarta pasahaton hata mauliate tu keluarga Situa Insinyur Renalwin Budijaya Sitorus Inang Boru Tagalung na para dehon snack dohot tu keluarga Amang Bagas William Julian Sinaga inatai Boru Sita Purnama Boru Tagalung na para dehon bunga altar di gereja ta. Saya di pas-pasutu hatama di keluarga na mengalehon roha di huriata. Songonima tikting di Bagasan Mingguon, aka tikting nasopola ni jahon, namardomu tu parhepengon, panitia pembangunan, dot namaragam boi mata jaha di warta jemaat nang di Parade di Hita. Horas Madita. Ras, na uparsangapi kami di hamu amang pandita uluan, amang pandita Sobok Simanjuntak, na uparsangapi kami di hamu amang pandita Hercules Panjaitan, na uparsangapi kami di hamu inang pandita Nurista Simanjuntak, na uparsangapi kami di hamu amang inang Parhaladoni HKBP Sudirman Jakarta, na uhalongi kami di hamu opung amang inang abang kakak adik ni ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, dohot na hualongi kami di hamu akadongaku na posebulung HKBP Sudirman Jakarta. Selamat hari Minggu Madita salutna. Patandon maju diriku yang goguarhu Ima Firman Oloan Siagian, perwakilan ni panitia Natal na posebulung HKBP Sudirman Jakarta, lau mensosialisasihon Natal na posebulung dohot tema Ima Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga, dohot subtema Ima from heaven descending to save. Natal nami di Patupa Amanginang, maringanan di GSG Lantai Sada, HKBP Sudirman Jakarta, martangga kakak abang, terutama di hamu akadong aku napo sebulung, asaboy ro patoropon ibadah Natal napo sebulungi. Songon rakayan nami di minggu nasalpu, nungamar karoling dohami sebelum ibadah pagi, dohot di minggu sadarion anon sebelum ibadah kela. Songon rakayan muse amanginang di Patupa do bazar dungsai ibadah pagi, mangido pangurpion do hami, asa boy di leo kamu dukungan manang partisipasi di kegiatan bazari. Songon ni majo sosialisasi sian hami panitia Natal ni napo sebulung HKBP Sudirman Jakarta, khusutup masih mardongan umpase te amanginang. Nunga jumpang muse dongan sahuta lau mandopoton dot patoropon ari pesta. Selamat hari Minggu ma di Hita, boy ma jumpang muse di Natal napo sebulung HKBP Sudirman Jakarta. Horas. Marende mahita siya.
ini debatana sumurong siya saluhutna roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihamu amanginang. Selamat Advent. Tuhan memberkati. Horas. Mau lihat di debata nunga sahat kita tu minggu Advent na patuluhon. Alani jalo hamuma. Hata ni debata ujahan ni para saurata di masa penantianon. Natar surat sian buku panurirang Mika di bidu pitu. Mamuka maisian ayat pitu. Satu ayat 10 tolu. Hujahama songonom madidok paihuti hutamuma. Alayang ko au manatap tu Jehovah do. Jala dihalunguton rohaku do debata niha tuaoku. Saya tangihonon ni debataku do au. Una komarlas ni roha alimu suku mida au. Ai tinggang pe au say hehe do au muse. Ai hudul pe au nuaeng di bagasan hahulomon. Jehovah do panodang diau. Usungok do rimas ni Jehovah. Ai do pak ibana do au mardosa. Pai madibadahon ibana badaku. Humau dibain. Say tuguon na do au sogot tu hati uron. Idauku do hati goranda. Alai daun ni musuku mai sogot. Jadi hukupan ni haurahon bohina. Ibana naung madok tu au. Di dia do Jehovah de batam. Marsobu-sobu mamataku marnida nasida. Dako na lutak. Dungho na lutak. Songon gabo di alaman. Nungaro ari par paulio di parikmu. Ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tu mopoto sian asur. Do sian akahutan ni Mesir. Jala sian Mesir sahat rodi batangaik. Jala sian laut tu laut. Jala sian tor tu tor. Alai gabi halongonan matanoi, ala ni pangisina. Binaen ni parbue ni pabahenan nasida. Ido sahat ni turpuki. Makalungutot debata hatuaon ni akana porsea. Ido nagabe. Topik manang tema ni jamitata sadarion berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Maka lunguton debata hatuaon niaka na porsea. Hurian itu hata dihamu manginang ha angginang pinaribot. Nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Bertitik tolak tu tema sentral ni jamitata sadarion. Bui madohonon songonon. Pakirimon ido tada ni haporseaon na mangulu. Pakirimon ido tada ni haporseaon na mangulu. Moloso adong be pakirimon na naung mate ma hapor seaon ni. Jalaboy do rai saurdot tu pikirata laos tarjalo rohata. Hatai jala ido sitong na. Pakirimon didok ima sadatad dani hapor seaon na mangolu. Sebab setiap orang beriman pasti dia akan berpengharapan. Jala di bagasan ni ima
hajong-jongatan waing. Alamangolu dohita, totu adongma pakirimota. Alanunga bongot tita sadarion, tuminggu Advent na patuluhonon. Totu ada sesuatu yang kita nantikan, yang kita rindukan. Bahkan semua orang di dunia yang mengaku percaya kepada Allah di dalam Yesus menanti satu hal yang sama kita nantikan, yaitu kedatangan Tuhan kembali. Maranatha na Roma Tuhani, huria ni Tuhata, na hinaholongan na marsaur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Alay da kuboto, tubuh sada suku-sukun, mangulu dope pakirimo di bagasan rohamu amanginang, mangulu dope narohaku be. Molo di dok kamu daung bepat dita ngamad date rohaku ninna. Tudus ma itu padohan, gula pe ngapait hudai, bahkan madu pe dangadong be rasana, ngapait besude ninna rubani hate. Tetapi puji Tuhan di dok kamu nakin mangolu. Ala mangolu dohita, mangolu do hapor seotai. Ala mangolu do hapor seota, mangolu do nakita. Nah, poin kedua, hurian itu hata, nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Mulai didok pengharapan berarti sesuatu hal yang belum terjadi, kan begitu? Nasosaha dope tua puata ubain na tahirim. Ido tahe. Nasosaha dope tu tangata ubain na tajalahi. Paling halak na lupa do si pata, hape nunga di tangan na say dilului. Adong nasongoni? Akay nata na berbaju ungom majo. Adong nasongoni dilului hape nga di tangan na. Edo. Saya dong doi harui ba, nang pesa pulusia tahun dope ngatong ulusong oni. Ate, ay di dia oku hinda kan? Ido, say dilului ha, say dilului. Hape ngasay di tiup rupani. Holanda so dido do, ay buasa luluan muau di tangamu do, au. Nahurian itu hata ala sojupang dope ubay na tajalahi. Ido tahe. Atik pesipata saya ini lulua jinalahan. HP dilabung ni bado na jinalahan ni. Tarsongo duli-duli pangaririt rupani. Lao mangaririt tu nadao. HP hobar jabuna do nagaberok kaama. Adok songo ni. Godangkan. Ido. Batabudo at tongda molorok ka miba hobar jabuniba. Otik masinamot ay dangadong be. Kaluar ongkos ido tahe alay na di ba madok adang tabu ganupari masih pabereng-berenganin na nanti. Nah kembali tu padohan na sodapo do petikina alani pinai mama memang iko jujur do hita na pahimaono kamu na nanti na bagakian do persurita boy do terhar-har sang obas alaniaha bosan. Isi madison lah yang merasakan bosannya minta ampun paimahon. Ate bahkan dohot ahadu di doktahe bahasa nama ragam-ragam bui muncul ala di bosanna. Heado hamu bosa paimahon. Heado los ditinggal hok kamu. Au heado tokso ni ala di bosan dah tinggal hon. Ala memang ngadokuan waktu tiki perjanjian jam sekian. Itu dah ante. Babolopolan wangin darohamu telat sampai sajam. HP na nang sidala na pe hula 10 menit do. Bangaul liling na paimahon siyan na lao mangiyahi pardalanan. Ante. Isi halak ya bui madok. 5 menit dah
halo ninda rupani tu nakoda do tahe manang tu pilot rupani di pesawatan dangadongkan jelau sebuah ape pindah juru do tiki asaunang terlambat. Tapi kembali masa penantian lau sebuah ape di dok, memang ido tikos na memang ante paimahon na tahirimi sabar menanti. Adong ison namar gorsi sabar. Ante adok kamu namar gorsi sabar kay na ngamang. Si menanti adong margor si menanti nak pegor si matuamu idak pola buai pabuahamu si matuaku margor si sabarin na si matuaku margor si menanti ninda nak pola buai apalah arti sebuah asal matungo nang idok kamu apalah topak rupan itu si matuamu sabarin na hamu tu si matuamu na duli tak toho beto ngete mana idok kamu tu baumu menanti tu sojohoin na hamu rupani ate. Nah, memang ikon kuata do, napai mahonon, nangol-ngolan. Iba pesipata juk do hal napai mahonon, dangi, ba nastabuhia senyum, boy berubah seketika alaniaha, ala ni ngol-ngol na napai mahoni. Tetapi dikatakan memang harus sabar. Nah, Allah di masa penantian dohita, laus ido diarahon di dalam pergulatan ni kehidupan ni, nama ragam warna-warni nai. Memang ikut sabar, Nina. Sabar menanti apa yang diharapkan. Nakpe akapartogi dang boy pangusardea dang boy pangalu-aluan. Nakpe akanagogo dang tuklaw mangurupi dang boy gabe. Mangalehon gugo diakan nagali. Nangpe akana mangula di bagasan panguhum. Naikon dalatonon na uhum hati goran. Sadok akana mekmeti. Akana soberdayai. Didok. Sabar. Alanido ra mungkin pengalaman niya kada tua-tua di bagasan perdalanan di Ngulu bagaimana dia mengalami yang namanya hidup dalam kesabaran. Bainok kumagwari pahupuku si sabar. Hurian itu hata nahi naholongan. Umat Allah dalam khotbah ini sungguh-sungguh berada di dalam kehidupan molotadok majorupani porsuk iya. Porsuk di Parnguluon. Jalahalak na porsuk Parnguluon na manailipe say hurang tiurdo panailina itu sudah pastilah. Pasti berbeda soal dia panaili ni halak na porsuk nguluna dohot halak na uli jala denggan tabu nguluna. Ranna para pemimpin partogi ni bangso ikon mensejahterakan akan lagi nonggomanna fakta bui dosongoni sesikop ni harapan-harapan ni tidak juga. Akan agogo ikon mangurupi nagale bui dosongoni sesuai doh harapan ni seutuhnya ternyata juga tidak. Akan napistar jalan nabisuk nau boto ruhut dohot aturan ikon bui mangodingi halak naso berdaya bui dosikop songoni ternyata di tonga-tonga ni kehidupan non jauh dari apa yang diharapkan. Imaguparan ni pengalaman ni bangso ni debata di bagasan tikion songoni hatsit tamuna contoh romahalak madok patuduhom majo
uenabui ukitomu ninnaropani. Songonido nagugu jalan marhuaso niadupan ni panurirang mi kadohot bangsoi. Say songon na mga sangi dopak bangso ni debata. Bahkan dohot debata na hinaporsyaan na. Napola di dok rupani di dia do debatam. Molo marhuaso debatam patuduhom ma di dia do debatam. Alaidak sumurut panurirang mika dihapor siyaon nai. Laos ido dito gihon ibana bangso na mardangoli asasongon na nidok na di ayat pitu. Alayang guau manatap tu Jehovah do jala dihalungut rohaku di debata ni hatuaoku. Saya tangihonon ni debataku doau. Ini luar biasa. Satu pengakuan dan kesaksian ni panidang iona sian kehidupan na terpuruk. Sian pardangolanna. Rosada panidang ion madok. Alayang guau manatap tu Jehovah do. Jala dihalungut rohaku di debata ni hatuaoku. Saya tangihonon ni debataku doahu. Siap perdangolan doi panidang ion nai disuarahon ibana. Dia tidak putus asa, tidak putus harapan. Ede mamadok putus maharapakinina. Alayang go hapur syau teko dohonot tado saya tidak akan putus asa dan putus harapan. Hatani di bata uju di masa ni simika di panuri rangona. Laos idu nagabe si tiopo si hanguluhonot tanang ditikyon. Diragam niya kaparnguluon nama baik kita tidak nyaman. Diragam ni parnguluon nama baik kita tarsosak jala hasosakan. Hatsi do tarhapit tamuna. Coba kita bayangkan terjepit. Hatsi do na terhapit. Hatsi tate. Ido. Hatsi tia do terhapit. Nilaka tu jolo. Jut. Mudur tu pudi. Jut. Nilaka tu habirang. Jut. Nilaka tu siamun. Jut. Ujungnya segala penjuru kehidupan di posisi ni hadiriota. Serba jut. Molonunga jut. Panatapani pikiran ibe tongdo berarti sebelah kanan dan solusi tujolo toksongoni romai demadok maju kena mundur tumago ma lurus kadido noeng tusiamun hona tuhabirang tujolo tupudi tokona molosongoni pinatigor mapikiran ni bayi dopak bayi duit deta daba dopak surgo pardala naki ido tusiamo kabirang tujolo tupudi jut lausido ko baran ni parngoluota nang di partikianon si patabui do ragam nama baju rohata jujur majo kamu ise may son na sohyadung ju rohana adong siya kamu na sodung hea ju rohana ya tu siamu do tahe ju ni roha kesal sebelin na muse ado pedo ko muse ado pe sinonim mi hamu akainang unggodang go molo argumentasi niya kainatong molo tuhata ju ni rohaon ate alay na koto di zamanon sutung nong berbalik arado ate nong gumudang go ju ni rohan niya kamata ate kanulo do songoni gabi adong tubu padohan tua jut inna na iya
Jadi didok nakin dopak banua gijang. Tusi hirimotai. Jaladang jut rohata lau makirim harorona siani. Molo sian siamu kabirang jolo doho pudi olo do jut rohatai bahenon ni. Hidup baik na didok. Siap pardang olan nai marpani dangion ni bana madok. Ala yang gua manatap tu Jehovah do. Jala dihalungu rohaku do debatani hatua oku. Ai tangi honon ni debatado. Au. Unang madidok ayat tualu. Unang mamarlas ni roha alemu suku mida au. Siapakah di antara kita ketika sahabatnya tartuk-tuk si majujakna pola lukap iduk ni sisilon ni iduk ni pak nai misalna somadok agata hehat si nai ninna buah hera-hera tartuk-tuk dongata mukal buti iduk sisilon ni iduk jari nai ise naso agi amang kaon ni alo tu alo idu tahe musuh tu musuh itu. Dalam cerita Alkitab pun ya ketika satu bangsa berperang melawan satu bangsa datuknya didanggur rupani ngai danggur rupani siana dohot doho ado warna tadok majo doho ketapel gabi didanggur siana dohot dohot aha peluru kosong dangadongi molo bangso tu bangso marporang. Nah tetapi firman Tuhan selalu mengingatkan kepada umatnya. Karena memang firman Tuhan mengajarkan hukum pembalasan bukan bahagian kita. Hidupan na didok Jehovah marporang humokopo asal ma hohom hamu. Hata hohom songodian didok na itu punya makna yang dalam. Hati serahkan biarlah Tuhan yang bertindak idang dohononna. Lau sido na naeng patuduhon ni jami taon. Ala memang dang margogo, dang margerlok. Mulai dok dang margerlok di halabatak berarti songod dia mayate. Ido. Dak pola bui dohon tu si tu Amerikati mahoin naon gua rapi dang margelok ate. Dang margogo ima di hatabatak tuba. Nah dia tidak punya kekuatan apapun, tidak ada daya begitu. Jadi dia tuh melihat tugas tanggung jawab lau merlujungi rupani untuk mengikuti satu pertandingan meraih kemenangan. Tu halak naso margelok, tu halak naso berdaya. Ya itu kan, tu akan berdaya doi. Nah, alai didok rupani songon sada kekuatan pengharapan di halak naso margogo sadok tu debatama pakirimonna. Tuhita sa luhut na pungu dison akan hinaholongan. Di pardalanan ningulut tabe tu beraneka ragam. Tadupi, tak alami. Apalagi satu minggu at pen na patuluhonon. Mula disukur ra adong gojuk ni roham sa mingguon. Pasti. Masing-masing kita saya dong do na jut ta adupi. Hami sa diri pe adong do walami hami. Nabuhi mabajut rohanami johamu. Unang adok kamu nama biar. Mari kita berdiri bangkit semua. Jong-jong maju hita. Jadi tole asa margogo hita. Manomu-nomu aha. Manomu-nomu haroron itu hatai. Baunang doda hula-hula naing ro. Itor hatop pita sampai tinggal sepatu sa beriba so taingok be. Holam mangalojongi hula-hula. Hape itu hatta na naing ro. Dakehe hita. Sadok. Bolo hehe hita laos idon nong kebe kesembuhan di hita. Amin. Oke. Baik. Hupagido kami majo par musik nami. Tolong majo iringi pengharapan laguna. Da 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 da. Mulubui song leader bantu kamu. Paturum mapetahotik siya ni. Dang diboto kamu song leader. Bisa? Oke. Jemoloboy, tolong ditampilkan amang, ditampilkan lagunya pengharapan. Tolong bantu kami song leader, kita mau nyanyikan bersama.
Silakan musik. Coba. Hening di ujung senja, menghantar sang surya, ketinggian menuju masa indah bagi kita semua. Terima kasih. Terima kasih Tuhan, Kau beri masa depan, Kau menebak harapan bagi orang yang Sebelum masuk ke dalam gelombang badai, tolong turunkan dulu dingin. Turunkan setengah oktav. Gelombang badai, ku kayu binuku, Tuhan lalah kudaku, layarku. Kalau mau ikut tambahin rap naik dua ya, terima. Terima kasih Tuhan, Kau beri masa depan yang penuh harapan bagi orang yang beriman. Setialah Kau selalu, iya. Setialah Kau selalu sampai ke ajalmu. Karena Yesus Kristus Tuhan, layak Dia sekali lagi terima kasih Tuhan. Iya. Terima kasih Tuhan, Kau beri masa depan yang penuh harapan bagi orang yang beriman. Mauliate hudul mahamu sahama tuhita natahirimi. Amin. Baik. Amang do tamu inang. Sahatu titik on. Sahatu titik on. Saihirana Daudu pe tahilala. Dia natahirim dingoluta. Tentu beraneka ragam akapak drimota. Tang yang tai sai songon na somaralus dope rasi rasa nuaing. Jami taon jepek doneng dohonon na unang putus pakirimomu amang dohoto inang songoninang naposo bulung. Jangan putus pengharapan kita. Anghape na manosak dingolu tahun
didok jamitata sadarion, unang putus, unang gotap pakiri motai. Boasa alam memang jami taon manugiho kita astian waeng, lau menyambut naroma tian waeng, lau menyambut naroma Tuhani, taparadima rohata. Tapadaoma roha namar sidalian. Nah, sardok pakitikim saunari, dapot toma Tuhani. Namangihu muse marhite jami taon, dia rahod do tuhita asa songon si Mika nadi jami taon. Siap bagasan pardangolan no ido ibada ro mangalehon panidang iyon taringo tu pengharapan nakin. Songoni manakita apapun pengalat tuhita saluhut na pungudison Allahku akan menyelamatkan aku. Mulutuk pe maos na perpudi in na paditaon unang lupa ubicak wingon. Mikado na menubuatkan taringo tu haroro ni si paluai dang sian hutan naribur alai sian kota kecil. Boido dunia memandang hita ala si ihuton si hapor sei Kristus. Wah, kalau orang percaya kepada Kristus itu enggak ada apa-apanya. Boido halak langgus learo hana mida halak na mekmet. Tetapi firman Tuhan hari ini sungguh-sungguh Mika 5 ayat sada didok sian na mekmetido ro raja nabalga raja sipalua ido tahe alani dang jai learo hamida namet termasuk mida perpamatang na mekmet ate ay marlujong gumogodoy ido tahe bolo perpamatang na belga songonawon dang adong bedaya ra mungkin marikati. Nah, jadi didok dang boy learo hamida na mekmet songon huta Betlehemi yang dipandang oleh Asur ya sekejap bisa dilululantahkan, tetapi mereka tidak tahu justru dari Betlehemi doro haroroan nisi palua. Mula dong peraja bonggal di Portibion sadok meraja dopi tu raja naro ima Kristus Mesias si paluai. Alani amen mar tangiang mahita. Pinuji mahwale Jehovah di minggu Advent na patuluhonon. Naung ro tu Portibion jalai korrodo peho tu Portibion padua hal. Didok katamdo sadarion dang jupak kami pangodingan siya nakapartugi ni Portibion. Dang jupak kami hape pembelaan siyan aka penegak hukum di tanoon. Jaladang dapot kami pangurupion siyan akan na berdaya akan nagogo di tanoon. Maradopon kami akan nagali. Jala manggasa-gasa do Portibion madok di dia do de Batam. Alai sada kekuatan ala pakirimon nami. Marsaringar suaram marhite panurirang Mika. Nama dok tuhami sadarion alayang guau manatap tu Jehovah do. Jala dihalungut rohaku do debatani hatuaoku. Sai tangi honon di debataku doau. Ima tututio pon nami ale Tuhan di pardalanan ning ulu nami lumobi di minggu Advent na patuluhonon. Molo peragam mungkin nak pengalaman nabui pahit pakilalan nami. Nabui mabain jut roha nami. Ala ketidakberdayaan nami. Alai pos maroha nami Tuhan. Ala di paposodo roha nami sadarion. Namar panatap martinangi doho Tuhan. Di suara doho di hui-hui nami. Ali Jehovah debata
Hodo hatuao doho pakirimon nami. Alani tu ho mahami. Marha porusan nasotupa sumuru Tuhan. Pakirimon nami siako. Ido di dokatam sadarion. Halak namar pakirimon. Ido patuduhon ngulu ni halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Halani ahape namasa di ngulu nami Tuhan. Unang ulo gotap pakirimon nami. Tuhan Jehovah di bata nami laos tomu hamido. Sada ari na balga imaha tutubum. Perayaan Natal di huriamon. Bahkan nunga huraya ho kami piga-piga ari. Ale posdo rohanami ale Jehovah. Roho gabejolma di bagasan Kristus. Naing maale Tuhan. Go kalalas ni rohanami. Merayakan Natal. Tu piga-piga ari na naing roon. Na memet na poso. Rodiaka na tua-tua. Asalam tiur pernidan nami. Adong gugu nami mangalaka. Ay roho laho. Mangodihod dohot paluaho kami. Pardosa. Ali Tuhan. Laos hutomu-tomu hamido. Taon na baru na yung lehonommu. 10 ono marinae. 10 pitu arinae. Tinggal honon nami ma tahun 2025. Jala naing pariahan nami masa da tahun na baru. Di hari pa 10 patonot Tuhan. Posdo rohanami. Hipas-hipasu dia karuas mo Tuhan. Asarapa mi bongot jala pajupang. Di tahun 2026 na naing ro. Say padau Tuhan akaruas mon siya nakaparsahiton. Lehon gugu doho semangat. Marjupakon tahun na baru si lehonomu. Tuhan, tokin na sipul maibadah nami. Asini roham dang marujung siya kami. Bolo mulak anon ruasmu ale Tuhan. Tutongan ibagas na tuak kainganan na. Ramoti padaw na sida. Siyan nasa parmaraani. Sesa madusa nami Tuhan. Jalo tangiang nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amang dohot tamuinang na hinaholongan tauduti macarata. Marhita na marede hita siya buku ede 530 siya. Say hutagam do tuhaku. Laos disom mahita pa sa pilihan tapaduahon. Dohot pilihan tu. Dana Natal dohot tau baru di huriata. Marede hita.
kom mai peleata, ali di batama namina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dingkat dohot nasa uli basa, nama uli utus. Hupasa tabi masian na niliomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati puluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marwa nami marhite-hite todim, asalamutan dah hami gudang ni siloliomi tu hami, asalam kir-kir hami madok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sodakot Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasaur ho madamena tutodim. Samba